Malawi kuno takhala tikudalira kugwiritsa ntchito mitengo kuyambira pachiyambi. Mitengo yakhala ili mbali imodzi ya moyo wathu pa ntchito zomangamanga, kaya ngati nkhuni, komanso ngakhale titataya okondedwa athu, mitengo yakhala ikutithandiza kwambiri. Masiku ano pamene anthu tachulukana, mitengo yomwe ilipoyi singakwaniritse zofuna za tonsefe pa ntchito zathu zomangazo, kaya ndi za nkhunizo, ngakhalenso kuthandizira pa zovuta. Ngati dziko, tiyenera tiyambe kuganizira zopititsa patsogolo ntchito za nkhalango kuti zitithandize pa moyo wathu mpaka mtsogolo. Iyi ndi nkhani ya midzi imene yayambapo kale kuchita zimenezi. Ine ndine Stanley Kapala, ndine mfumu Msunga amene ndimachokera mwa gulupu Apendwe, afumu akulu tiye Mphonde, boma la Nkhotakota. Ndikukumbuka panali pa 10 September 2009 pamene gulu limene linabwera kwathu kuti tikakambira, anabwera anandifotokozera zonena kuti kwabwera alangizi amene atifotokozera kuti tifuna kuti tiyambe kudzala mitengo muno mdera lanu. Ndi atandifotokozera nkhani imeneyi, ineyo ninasangalala kwambiri malinga ndi nyengo imene idasinthira kuno kwathu, mitengo inasowa. Ndi nditamva nkhani imeneyi naona kuti ayi, nkhani imeneyi ndi nkhani yabwino kwambiri yakuti tizidzala mitengo, chifukwa mitengo ili ndi phindu losiyanasiyana. Ndiye ndinawavomera kuti ayi, tiye tikapange kapena kuti yambaponi kuti zonse tizione mmene zikhalire. Popeza kuti pachichewa pali mawu anena kuti mmera mpoyamba, mmene timadzalira mitengo iyi ili ing'onoing'ono choncho, ndikuti sitikuberekanso ana amene onse akukula. Ndiye malinga ndi kusintha kwa nyengo, tikudziwa kuti kutsogolo kuno tapanga tsogolo ana athu kuti ana athu akapeze akakhale pabwino. Dzina langa ndine Richard Mseka, mlangizi wamkulu ku chigawo chino cha Nkhotakota. Mmene ndanena zodzala mitengo, ena akutsutsa mtima mwawo kuti ife sitingadzale chifukwa choti malo tilibe. Iyayi, Amalawi anzanga, tiye tidzaleni mitengo. Pali njira zingapo zimene timagwiritsa ntchito. Titha kudzala mitengo m'malire mwa minda, ndiye kuti mwadzala mitengo. Komanso pakhomo panupo mutha kudzalapo mitengo ingapo kuti mphepo ziziyenda bwino, mwadzala mitengo. Komanso kumudziko mafumu ndikudziwa kuti ali ndi malo ena kumene mbewu sizichita bwino, malo amenewowo titha kudzalako mitengo, ndiye kuti mitengo tadzala. Komanso kumanda titha kudzalako mitengo, ndiye kuti inuyo Amalawi inu ndiye kuti mwatengapo gawo pa ntchito yodzala mitengo. Ine ndine Maslaya Solomoni, nikhala m'mudzi mwa Msunga, ndine chairman wa Chilimbikitso Club, group Apendwe, TA Mphonde, mboma la Nkhotakota. Ndipo mitengo ndiye naona kuti chachikulu anati mmera mpoyamba. Mmera mpoyamba ndiye umapita kakula, umapita kakula mpaka kupita pamwamba. Ndiye chene kuti ife tiyambirire kuti vana vathu amene tikubereka, kapena ndikhoza kufa lero kapena mawa, ndiye kuti vanawa adzavutika. Ndiye pali bwino tikoze tsogolo la vana vathu kuti patsogolo vana kakula iwo asadzavutike, chifukwa chake talimbikira kudzala mitengoyi kuti vana vathuwo adzafike mu mtendere wa mitengo, kuti adzapeze zida zogwiritsira ntchito. Gulu lathu litaganiza kuti mitengo ndiyofunika, tinaona vuto limene tili nalo kuno kamba ka tinali ku nkhalango imene timakatenga nkhuni, ndiye kumeneko amatithamangitsa. Ndiye nkuona kuti kunoko ife nkhuni yonse yatha, mitengo kulibe. Ife mitengo yathu imene pa gulu lathu mutimayisamalira, timalowa m'munda ukaona kodi kapena mwalowa tizilombo, timawononga masamba a mitengo, timawononga timasamba, ndiye timakasandasanda kuona. Ndipo timapitanso pasi pa kamtengo paja, chiswe chimatheka kudyaso kamtengo kaja. Ngati mudzi wanu ukufuna kubzala nawo mitengo, lankhulani ndi alangizi a dera lanulo. Tatiyeni tione zomwe zimafunika kuti mupange nasale za mitengo. Izi ndi zimene zingafunikire: dothi losakanizidwa bwino ndi manyowa, machubu, njere za mitengo ndi anthu othandizira. Poyamba, thirani dothi losakanizidwa ndi manyowa lija m'machubu. Kenako, bolani timaenje m'dothi la m'machubulo. Ikani njere, kwirirani pang'ono, thirirani ndi madzi. Pakamatha miyezi pafupifupi 3, mbewu zanu mutha kukazibyala kumunda. Ngati mungafune kudziwa zambiri, funsani alangizi anu. Amene anthu amene atalimbikitsa ndithu kuti azibyala mitengo chaka ndi chaka, kuti mitengo imeneyo izitipindulira ndithu. Nanga si anthu sakuberekerana berekerana, ndi kutsogolo kuno sitikuti tikangoyembekezera yomweyi, nanga kutsogolo kuno zizakhala bwanji? Tifuna anthu apitirize kubyala mitengo kuti ana amene akubwera patsogolo pano nawonso azatani, azadyerere. Kuonjezera kubyala mitengo, njira ina imene tingatsatire ndi kusintha njira zathu zomwe timagwiritsa ntchito pophika. Midzi ina yazindikira kale kuti kugwiritsa ntchito mbawula ya njerwa kukusintha miyoyo yawo pa mitengo. Komanso pali phindu lambiri lodabwitsa. Ine ndine Eliza Jaima, makhala mudzi mwa Maridza, mdala la Chiloko kuno kuchisi. Azimayi azanga ani mathu kuti azimayi mbawula ni zabwino, risakakamire zakale, chifukwa panopa mbawula imaseva nkhuni, imaterezanso zachilengedwe. Pamene kale timavutika umakadula nkhuni kuti tipeze kuti tisonkhe moto bwinobwino, koma panopa nzachiduleko basi, chifukwa tilowe nkhola tipeze manyowa ang'ombe tisonkhera moto. Tikafuna chimanga masiku ano vatutono chimanga, ndiye kuti nkhuni tisonkhera mwachidule. Pamene kale kopanda mbawula moto umangopita ni mphepo. Ine ndine Alena Levisoni, timakhala mudzi mwa Bango, gulupu ndi Bango. Ntchito ya mbawula iyo imatisangalatsa nchakuti umatuluka nkhuni zimangula omwena ziwiri, imatheka mwina simango kumarani nkumapsa kani ndiwo sitivutika kumbala nkhuni kuvutika kwambiri iyayi. Pano payembekezani zakhala pang'ono zapsakale ndiwo sima ndiphika lelileli. Iyi ndi nkhani ya mayi yemwe ali ndi mbawula ya njerwa. Padali amayi awiri. Tsiku lina adapita kukatola nkhuni zophikira. Mayi mmodzi yemwe adali ndi mbawula ya njerwa adatsiriza msanga, popeza iyeyu Ankangofuna mtolo wochepa. Adamutsanzika mnzakeyo Natsogola aline. Oh. yemwe adali akupitiriza kutola nkhuni zomwe amaphikira pa mafuwa. Mayi wa mbawula ya njerwa uja adabwerera ku mudzi msanga chifukwa sadavutikire. Koma mnzache uja adapitirira kutola nkhuni. Mayi wa mtolo waung'ono uja adafika ku mudzi. Koma mnzake uja adapitirira kutola nkhuni. Mayi yemwe adali ndi mbawula ya njerwa uja adasonkha moto ndi tinkhuni pang'ono chabe. Koma mnzake uja adali akutolabe nkhuni. Mayi wa mbawula ya njerwa uja adatereka nkhali. Kunkhalango kuja pomaliza mnzake uja adasenza mtolo wake waukulu uja nayamba ulendo kubwerera ku mudzi. Mayi wa mbawula ya njerwa uja adali pafupifupi atamaliza kuphika nsima. Mnzake uja tsopano adafika ndi mtolo wake waukulu uja. Ozanga bwanji ozati ukuchokera nkhuni. Ii, nanga sikodi tilibe mbawula. Ulindokhalekhala zanga mpaka tsano. Amadya nkhuni zambiri. Bwerani nsima kayetakale yangari. Ayi, nkaphikira baba. Miyambolano zathu. Oh. Tsono mungakonde mutakhala ngati ndani? Ngati mayi wa mbawula ya njerwa ndi mtolo wake wa nkhuni waung'ono? Kapena ngati mayi yemwe amaphikira pa mafuwa ndi mtolo wake waukulu? Izi ndi zomwe zimafunikira kuti mumange mbawula ya njerwa. Njerwa 26. Kuti musakanize matope omangira, pezani zinthu izi: mchenga 5 lita, manyowa a ziweto 5 lita, dothi lapachulu 5 lita, komanso madzi. Tsopano mutha kuyamba kumanga. Poyamba, salazani malo omwe mukufuna kumangapo mbawulawo. Ngati mwakhutira kuti mwasalaza bwino, mutha kuyamba kuyala njerwa zitatu mzere wakumbuyo motere, 6 mzere wakutsogolo motere. Chotsani njerwa ziwiri izi, ndipo mukatero kumbani pang'ono pomwe mwachotsa njerwa ziwirizo, kuzama kwake pafupifupi theka la njerwa yomweyo. Mukazibwezeranso njerwazo zioneke kuti zatsika ndi theka. Ili ndiye phaka la mbawula yanu. Tsono yambani kumata mipata yolumikizira njerwa ndi matope mpaka mzere wachiwiri. Njerwa imodzi yatheka pakona mu mzere wakutsogolo, ndipo theka linanso pakona ina motere. Njerwa ziwiri izi zimayikidwa mosiyana ndi zinzake, ndipo izi ndi zofunikira kwambiri. Tsekani mipata molumikizira njerwa ndi matope, ndipo mukatero mwatsiriza mzere wachiwiri. Tsopano pitani pa mzere wachitatu. Wonetsetsani pamenepa. Njerwa ziwiri patsogolo zoyikidwa motere. Njerwa imodzi ya theka la theka pakona, njerwa inanso ya theka la theka pakona ina. Pomaliza, njerwa imodzi ya theka pakati pa mzere wapatsogolo. Tsekani mipata yolumikizira njerwa ndipo zirani mbawula yonse ndi matope motere. Dulirani bwino lomwe pakhomo polowetsera nkhuni. Konzani bwino malo oterekerapo m'phika. Tsopano ndi nthawi yoti mudulire malo otulukira utsi pophika. Izi ndi zofunikira kwambiri kuti utsi uzituluka. Konzani potsamira nkhuni. Mukatero mwathana nazo. Imeneyi ndiye mbawula yanu ya njerwa. Mutha kuyamba kuyigwiritsa ntchito mmawa mwake. Tsopano mutha kuyamba kugwiritsa ntchito nkhuni zochepa ndi kuchepetsa nthawi yanu pophika. Izi ndiye zodabwitsa za mbawula ya njerwa. Nzosavuta. Moyo wanga ukhaosangalala kwambiri pokha padangu timabwera chiphunzitso yokhudzana ndi mbawula ya makono ngati iyi. Ifo tankhawa ndigwire ntchito mwachangu kwambiri. Apa matheka mwino mayika sima apa ndiwo nkhawa ndiyoyako munda kandatopa ndekuti mwina apa ndiyika sima apa ndiyika ndiwo ndekuti ntchito yange ndimaitha kuti ndikugwira mwachangu kwambiri ndi mbawula ya makono ngati iyi. Ngati zomwe mwaonerazi zakutengani mtima, lankhulani ndi alangizi anu. Tsalani bwino, tiyeni tikaonanenso kumunda komweko. Mwananga jeko.